Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom, selamat Paskah untuk kita semua, jemaat GBKP Runggun Cengkareng di mana pun kita berada yang saat ini mengikuti ibadah Paskah dari rumah kita masing-masing. Sungguh sukacita pada hari ini kita, Tuhan Yesus telah menyatakan bahwa Dia telah bangkit mengalahkan kuasa maut. Pada hari Paskah ini juga membuktikan kembali dan mengingatkan kembali Tuhan kita itu baik, Tuhan kita itu sangat baik. Ia rela mati demi kita, Ia rela masuk ke dalam dunia kematian demi kita, dan karena Tuhan itu adalah penyelamat kita. Untuk itu, pada hari ini, pada pagi ini, sebelum memulai ibadah Paskah kita, mari kita bersama-sama memuji Tuhan. Kita bangkit berdiri, baik yang di gereja maupun yang ada di rumah masing-masing. Kita mau mengatakan, "Yesus mati bagiku, Yesus bangkit bagiku, Yesus Tuhan, Allah penyelamatku." Mari kita angkat pujian, Dia sungguh baik. Semua bisa bertepuk tangan. Mari kita katakan, "Dia mati bagiku." Dia mati bagiku. Dia bangkit bagiku. Dia Tuhan Allah penyelamatku. Kuasa Tuhan Allah kemenanganku. Dia sungguh baik. Dia sungguh baik. Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Dia sungguh baik. Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Musik memuji Tuhan. Mari kita katakan bersama-sama lagi, Dia mati bagiku, Dia bangkit bagiku. Dia mati bagiku, Dia bangkit bagiku, Dia Tuhan Allah penyelamatku. Kuasa maut dikalahkan, hidupku dipulihkan, Dia Tuhan Allah kemenangan. Mari sama-sama kita katakan, Dia sungguh baik. Dia sungguh baik. Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Dia sungguh baik. Dia sangat baik. Yesus, Dia baik. Kita katakan lagi, Dia sungguh baik, Dia sangat baik. Dia sungguh baik. Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Dia sungguh baik. Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Yesus, Dia baik bagiku. Yesus, Dia baik bagiku. Beri kemuliaan bagi Tuhan yang telah menebus dosa kita pada hari ini. Kita masih berdiri karena kali ini kita sukacita, di Paskah ini Tuhan telah bangkit mengalahkan kuasa maut. Kebangkitan Tuhan bukanlah tanpa arti. Kebangkitan Tuhan mau mengatakan bahwa Ia bangkit, Ia hidup untuk kita yang lebih baik di hari esok. Oleh sebab itu, dari Minggu Paskah ini, kita diingatkan untuk tidak gentar, kita tidak perlu takut lagi karena Tuhan kita Yesus Kristus telah bangkit pada hari ini. Untuk itu, mari kita puji lagi Tuhan dengan mengatakan, "Anak Allah, Yesus namanya, Dia menyembuhkan, Dia menyucikan, bahkan mati menebus dosa kita. Dia membuktikan dengan kubur kosong bahwa Dia telah hidup." Mari kita angkat pujian, "Anak Allah, Yesus namanya." Mari kita katakan bersama-sama, "Anak Allah, Yesus namanya." Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku. Kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, naikkan pujian ini sekali lagi, Anak Allah, Dia itu Yesus. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku. Kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Sebab Yesus hidup, ada hari esok untuk kita semua. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar. Karena kami tahu Dia pegang kami. Karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Kita katakan lagi, hidup jadi berarti sebab Yesus hidup. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Sebagai kata pengalo-ngalo, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat datang i bas kebaktin Minggu Paskah GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktin, mari dage sidengkehken piga-piga penekanan momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Turang ras senina, runggun gereja enggo ngaloken persembahen arah jemaat nari, e me persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, persembahen janji iman ras persembahen kerja rani bagi si enggo tersena arah gelarna arah teruh enda. Adi lit kesalahen penulisen angka ntah pe nominal, banci pesehndu ku bendahara runggun enda ntah pe ku pertua diaken sektorta masing-masing, segelah banci koreksi. Tuhan Yesus si masu-masu. Selanjutna kerna berita koinonia, enda lit jadwal PJJ i bas enem sektor, bage pe jadwal PA Mamre, jadwal PA Moria, ras jadwal PA Saitun si enda la lit perubahan. Selanjutna berita PWG, kebaktin pemasu-masun senina pe turangta, Agi Cikasuma Gayangna Sembiring ras Fadilah, ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 23 April 2022 jam 9 WIB. Persikapen ilakoken i bas wari Jumat, tanggal 22 April 2022 jam 17 WIB. Selanjutna berita diakonia, berita sakit. Senina ntah pe turangta Nande Intan Sembiring, irawat i Rumah Sakit Anggrek Mas, Kebun Jeruk, ruang 305 lantai 3, i bas tanggal 14 April 2022. Toto kita gelah Tuhan Dibata masu-masu lampas madan. Selanjutna berita anak tubuh. Enggo tubuh sada anak dilaki tengah-tengah keluarga senina turangta Bram Satriadi Sembiring, tah pe sektor Roma, i Rumah Sakit IMC Alam Sutera Tangerang, i bas tanggal 11 April 2022, si tergelar Biomahes Sembiring Meliala, anak ras nande lit i bas sehat ras mejuah-juah. Bage pe kekelengenta si lit i bas masa pemulihen kesehatan janah irawat i rumah, e me pertuanta Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, sektor Pilipi, bage pe Bapa Suranta Surbakti bas sektor Tesalonika, jenari narasta Bapa Ripel Ginting bas sektor Jerusalem. Mari sitopang i bas doa agar proses perawatan ras pemulihen kesehatan senina turangta enda banci erdalin alu mehuli janah lampas madan. Bage selanjutna berita sekretariat, si pemena, penangkuhen pertuanta Simon Sembiring Kembaren ilakoken i bas wari Minggu tanggal 24 April 2022, janah persikapen ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 23 April jam 11 WIB. E maka kerna si enda dung kebaktin ula lebe kita mulih, sebab keluarga pertuanta enda atena ngerana ku lebe enda. Bage pe runggun gereja ngataken selamat hari ulang tahun kelahiran, bage pe selamat hari ulang tahun perjabun man senina ntah pe turangta si tersena arah teruh enda. Toto kita tetap Tuhan Dibata si masu-masu. Selanjutna, sebagai kata penaruh ku bas kebaktinta wari enda, turang ras senina, Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda, gelah kita mulihi, nginget maka Yesus ngenca ngasup ngelawan dosa, darehNa si nebusi kita i bas dosa nari. Yesus enggo keke, Ia enggo naluken kuasa dosa. Yesus menang, kita pe menang i bas naluken kuasa dosa, ras lanai nggeluh i bas kuasa dosa. Kekeken Yesus i bas si mate nari la terjeng nelamatken manusia, tapi mpekena-kena tinepaNa, mulihi bagi tangtangna itepa Dibata. E maka marilah kita bengket ku bas kebaktin enda, guna ngataken bujur man Dibata erkiteken kekelengenNa si mbelin si enggo isehkenNa man banta. Jenari alu mehamat man bandu perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Jenari rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 242, siendeken kari bait sada ras bait si peteluken. Sendah wari Paskah meriah ukurta, Yesus enggo keke tangkas kuasaNa. Sendah wari Paskah malem ateta, Yesus enggo keke nebusi dosa. Surak haleluya, oh haleluya, Yesus enggo menang, kita pe senang. Selamat wari Paskah bas wari enda, meriahlah ukurta sembah Dibata. Sangap kita bana dame pusuhta, enggo italukenna kerina musuhta. Surak haleluya, oh haleluya, Yesus enggo menang, kita pe senang. Kebaktin Paskah enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni alu kemulianNa, i bas gelar Jesus Kristus si nebusi ras nyelamatken manusia i bas kuasa dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kita ku geluhen si rasa lalap, si la erkeri-kerin. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Ipekas ibuat i bas Markus 16 ayat 12. Jenari Jesus ncidahken diriNa i bas rupa si la bage biasana man dua kalak ajar-ajarNa. Ajar-ajar e sangana i bas perdalanen ku bas sada kuta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 318, siendeken ayat sada ras si peteluken. Sendawari Paskah meriah ukurta, Yesus enggo keke tangkas kuasaNa. Sendawari Paskah malem kel ukurta, Yesus kap enggo keke naluken si gelap. Surak haleluya, surak haleluya, ban Yesus enggo menang, kita pe menang. Wari Paskah enda pulung kita jenda, talu kuasa gelap, kita enggo sangap, tetap kap ukurta, segedang umurta, Yesus me kemanta, meriah ukurta. Surak haleluya, surak haleluya, ban Yesus enggo menang, kita pe menang. Perpulungen kundul kam kerina. Berita Paskah ntah pe perbahanen Dibata man manusia. Kenca lampas wari Sabat erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari, nggulingken batu jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e, nggirgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar, kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 128, siendeken ayat sada ras si peduaken. Jesus e, enggo mekeke kepe Ia, tudu ras padanNa pe. Aleluya, aleluya, enggo mekeke Jesus e. Aleluya, aleluya, enggo mekeke Jesus e. Si Maria ras temanna lawes ku kuburen e, la jumpasa Tuhan Yesus, enggo mekeke penebus. Haleluya, haleluya, enggo mekeke Jesus e. Haleluya, haleluya, enggo mekeke Jesus e. Kinata kegeluhen manusia si dem alu dosa, enda sibacaken secara responsoria. Turang ras senina, Tuhan enggo ncidahken perkuah ateNa si mbelin man gunanta. Ia enggo erbahan kita menang naluken kuasa dosa doni enda. Megatilah ipakeken kami kuasa si enggo iberekenNdu, Tuhan. Gegeh kami usuren ipake kami guna naluken kuasa dosa e. Seh maka kami megati labo ras kote, sabap gegeh kami saja la kepe ngasup ngelawan kuasa dosa doni enda. Turang ras senina, kekeken Jesus mulahi kita i bas perukuren si jahat nari. Sura-surana gelah perukurenta pe bagi perukuren Kristus, si ermeteruk ukur ncidahken kekelengen man doni enda. Megati perukuren kami nge ipebeling kami, Tuhan, seh maka jadi perukuren si jahat i bas kami. Erkiteken si e igejap kami maka kami la metunggung geluh i adep-adepen Tuhan. I lebe-lebe Yesus, kuendesken kerina geluhku, ras isi pusuh ukurku, i lebe-lebe Yesus. Gundari seh kita i bas pengakun dosa. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan, ieteh kami, kelepaken kami, rusur kami la ngergai perbahanenNdu si mehuli man kami. Rusur kami ilupaken kami maka Kam enggo nebusi kami alu darehNdu, gelah kami ngelakoken perbahanen si mehuli tapi perbahanen kami tetap bagi kalak si erkubang-kubang i bas dosa. I lebe-lebe Yesus, teridah kerina salahku, ialemi dosangku. I lebe-lebe Yesus. O Bapa, ieteh kami kinilatunggungen kami guna ngaloken keselamaten i bas Kam nari, sebab geluh kami ikuasai dosa, kebiaren ras aru ate erbanca la meriah iakap kami i bas ndalani geluh enda. Sampati kami, o Tuhan, gelah kami ngasup nggeluh sentudu ras sura-suraNdu. I lebe-lebe Yesus, reh aku latih ras berat, kuidah mindo penampat. I lebe-lebe Yesus. Perpulungen asa bacina tedis kita kerina. Berita pengalemi dosa. Dibata enggo nikapken rencana si mehuli man banta. IpilihNa kita jadi anak-anakNa. ItebusNa dosanta, iarak-arakNa perdalanen kegeluhenta, ipetunggungNa kita ersembah man baNa, isikapkenNa kerina si mehuli man banta. Nina Tuhan man banta si ngakuken dosa janah mungkuk i adep-adepenNa, "La ateKu kam mate i bas dosa, tedeh ateKu kam ngakuken dosa-dosandu, sebab Aku me Tuhan Dibatandu si setia janah erkeleng ate man kalak si ngakuken dosana, si la nginget-nginget kesalahenndu." Meriahlah ukurta, sebab Dibata la nginget-nginget dosa ras kesalahen, ialemiNa kita dingen iangkatNa kita jadi anakNa. Sipuji Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 463, siendeken ayat 1 ras si pelimaken. Kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang i bas Kristus Tuhan. Kita nggeluh si dat kemenangen. Imenangkenna, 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 imenangkenna i bas Kristus Tuhan. Kita nggeluh si dat kemenangen. Perpulungen, kundul kam kerina. Sope lenga sialoken Kata Dibata bagin si pemena si dengkehken lebe sada ucapan Paskah ras ulang tahun Saitun arah Mamre Runggun Cengkareng nari. bas gelar kategorial Mamre ngatakenca, Selamat Paskah man kerina jemaat GBKP Runggun Cengkareng. Sekaligus selamat ulang tahun si pepuluhtahunken man kerina orang tua kami Saitun. Sehat ras mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu. Ras si pembarken surat Haleluya, oh haleluya. Yesus enggo menang, kita pe senang. Genduari seh me kita i bas pengogen Kata Dibata, bagin si pemena ibuat i bas Masmur 103 ayat 1 seh 5. I bas Daud nari, "Pujilah Tuhan, o tendingku, kula ukur pujilah gelarNa si badia. Pujilah Tuhan, o tendingku, ola lupa kerina kiniulinNa. Ialemina kerina dosa-dosandu, dingen ipepalemNa kerina penakitndu. I bas kuburen nari ipulahina kam, ipasu-pasuna kam alu keleng ate ras perkuah atena. Alu kiniulin idemina geluhndu, desken rajawali, tetap kam megegeh dingen nguda." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Jahwe, Dibata kami. Ersurak meriah kami i bas wari enda, Tuhan. Kerina anak-anakNdu belang-belang doni enda ersurak meriah erkiteken enggo talukenndu kuasa kematen e. Enggo Kam keke Tuhan kami Yesus Kristus i bas si mate nari. Kam enggo menang, kami pe menang. I bas kami ndalani kegeluhen enda, menang. I bas kami ngasup tetap engkelengi i tengah-tengah doni si dem perbeben ras kinilaulin enda. Tuhan, gelah tuhu-tuhu ertambah-tambah pengangkan kami, gelah tuhu-tuhu reh paguhna kiniteken kami, reh ngasupna kami ncidahken geluh si menang i bas Tuhan. Enda kami, Tuhan, enggo sikap ngaloken kataNdu. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca. Gelah kataNdu enda tuhu-tuhu pengasup kami, guna naksiken bahwa Yesus enggo keke, Yesus enggo menang, kegeluhen e jadi bagin kami. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, si iperingeti kami kekekenNa i dur si mate nari, i bas wari enda, wari Paskah si badia enda. Bujur Tuhan. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas kita mperingeti wari Minggu sekali enda. Ras i bas kita mperingeti wari Minggu sekali enda, kita mperingeti wari kekeken Tuhanta Yesus Kristus. Kita mperingeti wari Paskah. Kata Dibata si radu ras kita ngalokenca ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Lukas nari, Lukas bindu 24 ayat 1 seh 12. Lukas bindu 24 ayat 1 seh 12. Ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. I teruh judul perikop Jesus nggeluh mulihi. Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu, berkat diberu-diberu e ku kuburen, ibabana rempah-rempah si merim si enggo isikapkenna. Idapetina batu si nutupi lubang kuburen e enggo igulingken. E maka bengket ia ku bas, tapi lanai je mait Tuhan Jesus. Asum kalak e tedis i je dingen mamang atena, rempet tedis ideherna dua kalak dilaki, uisna terang ersinalsal. Mbiar kal diberu-diberu e, e maka nembah mungkuk ia seh ku taneh. Tapi nina si dua kalak e man bana, "Engkai maka idaramindu kalak si nggeluh i tengah-tengah kalak si enggo mate? Ia lanai i jenda, ia enggo ipekeke. Ingetlah kai si enggo ikatakenNa man bandu asum Ia i Galilea denga, e me, Anak Manusia si isuruh Dibata la banci lang iendesken man kalak perdosa, ipakuken ku kayu persilang, janah i bas wari peteluken nggeluh mulihi." Kenca bage, iinget diberu-diberu e kai si enggo ikataken Jesus. Jenari mulihken ia i kuburen nari, e maka iturikenna kerina kejadin enda man ajar-ajar si 11, bage pe man ajar-ajar si deban. Gelar diberu-diberu e Maria Magdalena, Johana, ras Maria nande Jakup. Bage pe diberu-diberu si deban si ikut ras kalak enda nurikenca man rasul-rasul e. Tapi la tek rasul-rasul e. Iakapna maka kai si ikataken diberu-diberu e guak saja. Tapi keke Petrus jenari kiam ia ku kuburen. Asum itungkirna ku bas, uis mbentar balut mait e nari ngenca idahna. Lain si e, kai pe la lit. E maka mulih ia ku rumah, dingen mamang atena kerna kai si enggo jadi e. Enda me kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah ras selamat wari Paskah man banta kerina. Kristus enggo keke, Ia tuhu-tuhu keke. Kristus sudah bangkit, Dia sungguh bangkit. Kematian dikalahkan oleh kehidupan. Sieteh ras-ras bahwa Jesus e, e me Dibata si sejati ras manusia si sejati. Yesus adalah Allah yang sejati dan manusia yang sejati. Janah lit kalak nungkun bagenda, "Adi kin Ia Allah yang sejati, kenapa Dia mati? Berarti Allah kalian Allah yang mati." Perpulungen kekelengen Tuhan, si tuhuna Yesus mate yang adalah Allah yang sejati dan manusia sejati, bukan berarti kematian Allah. Kalau dalam bahasa Inggrisnya, the death of God. Bukan itu. Jadi kalau Yesus mati bukan berarti kematian Allah, melainkan kematian di dalam Allah. The death in God. Artina kai? Di dalam diri Allah, Allah merangkul, mengambil kematin kerina manusia ras doni enda. Allah merangkul dan mengambil kematen e ku bas diriNa, arah kematen Yesus Kristus. E maka sanga Yesus i kayu persilang, Ia erserko, "Eloi, Eloi, lama sabakhtani?" Erkiteken dosa la banci ersada ras Dibata. E maka nina, "Dibatangku, Dibatangku, engkai maka tadingkenndu Aku?" Itu adalah gambaran di mana Yesus merangkul dosa seluruh doni enda. Si mbabai kematen, si mbabai Ia sirang ras Dibata. Tapi labo Yesus mate. Yesus naluken kematian. Lalu Yesus mengalahkan kematian dan membawa kehidupan man banta kerina, man doni enda. I bas bahan khotbahta, i bas kita mperingeti wari Paskah erpagi-pagi enda, ikataken i bas ayat 1 Lukas 24, "Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu." E maka kita gundari lanai wari Sabtu beribadah. Adi lang me perintah Tuhan, badiaken wari Sabat. Wari Sabat e wari Sabtu. Sabtu e wari pepituken. Maka teman-temanta Advent, teman-temanta kalak Jahudi si langa ngaloken Yesus jadi juru selamatna, masih merayakan Sabat. Kita lanai wari pepituken, tapi wari pemena, Ahad nina temanta Muslim, Ehad nina bas bahasa Ibrani. Erkiteken kai? Erkiteken Yesus keke i bas wari si pemena, wari Minggu. E maka kita beribadah tep-tep wari Minggu, situhuna kita beribadah merayakan kehidupan, merayakan kekeken, merayakan kemenangan. Ikataken berkat diberu-diberu e ku kuburen. Ise diberu-diberu e? Maria Magdalena, Johana, ras Maria nande Jakup. Adi bas Pustaka Si Badia isuratken gelarna, berarti ini penting. Biasana diberu-diberu jarang kal isuratken gelarna i Pustaka Si Badia, erkiteken bangsa Jahudi menganut patriarkal, menganut garis keturunan dari laki-laki. Jadi adi lit gelar isuratken, itu berarti penting, itu berarti fakta, itu bukan hoax. Ada saksi mata. Ise? Maria Magdalena, Johana ras Maria nande Jakup, ras diberu-diberu si ras ia. Atena ku kuburen, maba rempah-rempah si merim si enggo isikapkenna, sebab kesemalen bas kalak Jahudi naruhken rempah-rempah si merim guna ituangken ku mayit kenca ikuburken. Jadi bas pemikiren diberu-diberu e, Yesus mate, ikuburken, bagelah. Enda si ilakoken Magdalena. Janah ikataken, ilakoken Maria Magdalena, Johana ras Maria nande Jakup. Janah ikataken erpagi-pagi si lampas. Kai ertina? Ertina ilakoken erpagi-pagi si lampas erkiteken mbiar ia. Sebab Yesus dihukum i kayu persilang, itu mau mengatakan Yesus adalah penjahat kelas kakap. E maka la sembarangen kalak reh ku ia, sebab ia adalah penjahat kelas kakap. E maka lampas erpagi-pagi atena ncidahken kehamaten man mayit Yesus. Perempuan-perempuan yang terkadang tidak dihargai, tapi punya hati untuk menghargai mayat Yesuslah gia atena. Perpulungen kekelengen Tuhan. Mereka membayangkan, kita bisa bayangkan ya, mereka memikirkan Yesus guru ras Tuhan si sedekah enda i ras-ras ia enggo mate. Jadi adi ikataken erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu e banci sibayangkan bagaimana mereka berjalan dengan hati duka yang sangat, langkah lesu dan semangat yang pupus, dibaluti rasa takut karena Yesus itu adalah penjahat besar. Berkat ia ku kuburen Yesus. Amin pe lit kebiaren, amin pe lit ceda ate, amin pe lit duka yang sangat. Ersura-sura kal diberu-diberu enda ncidahken kehamaten man Tuhan. Em kehebaten diberu. Arah kesaksin kata Dibata e. Ketakutan tidak membuat mereka melupakan nehken kehamaten man Yesus yang adalah Tuan, Tuhan, ras guruna. Tapi kai si terjadi perpulungen i bas ia dalam kedukaan, dalam ketakutan, erpagi-pagi si lampas, bengket ia ku kuburen Yesus, dapetina batu si nutupi lubang kuburen e enggo igulingken. E maka tungkirkenna ku bas, bengket ia ku bas, lanai i je mayat Yesus. Rempet lit dua kalak tedis i deherna. E maka bayangkenndu, lang pe enggo kebiaren, lang pe buni-buni reh ku kuburen Yesus. La je mayat Yesus, rempet lit dua kalak dilaki, uisna terang ersinalsal. Sada erbage la ampar diberu-diberu e. Em hebatna diberu e. Dalam ketakutan sekalipun tidak pantang menyerah, bagelah. Diberu-diberu e, apa yang mereka lakukan? Akhirnya mereka hanya bisa nembah mungkuk seh ku taneh. Dia tunduk dalam ketakutan. Apa yang terjadi, terjadilah gitu. Tapi perpulungen kekelengen Tuhan, dua dilaki si uisna terang ersinalsal e mpesehken berita si mbelin man diberu-diberu e. Situhuna enda jadi tanda. Menurut Injil Lukas, sanga Yesus tubuh, si pertama ngaloken berita e, e me gembala-gembala. Permakan. Menurut Injil Lukas juga, si pertama ngaloken berita kekeken Yesus, e me diberu-diberu. Dua kelompok yang pada zaman Yesus adalah kelompok yang tidak diperhatikan, kelompok yang diabaikan, kelompok yang tidak ada maknanya. Tapi Yesus reh ku kalak si bage rupana. Berita si Mbelin e pe seh man kalak si la ianggap paksa si e. Para perempuan tidak dianggap, hanya pelengkap laki-laki. Tapi dengan kebangkitan Yesus Kristus, orang yang dihina, orang yang diabaikan, orang yang dilupakan, justru mendapat informasi yang pertama menurut Injil Lukas. E maka nina dua dilaki si isina terang ersinarsar e man diberu si sangana dem kebiaren, si ia nembah mungkuk seh ku taneh, nina, "Engkai maka idaramindu kalak si nggeluh i tengah-tengah kalak si enggo mate? Ia lanai i jenda, ia enggo ipekeke." Dengan kata lain, dua dilaki enda ngatakenca, "Salah alamat kam. Kenapa kam mencari orang yang hidup di tengah-tengah orang yang mati?" Lalu dua kalak, dua dilaki e menegaskan bahwa, "Ingetlah kai si enggo ikatakenNa man bandu asum Ia i Galilea denga, e me," ayat 6 ras 7. "Anak Manusia si isuruh Dibata la banci lang iendesken man kalak perdosa, ipakuken kayu persilang, janah i bas wari peteluken nggeluh mulihi." Ope denga Yesus itangkap ngenanami kiniseran, mate kayu persilang, enggo ipeseh Yesus e man ajar-ajarNa. Enggo ipeseh Yesus e man diberu-diberu si ngikut Yesus paksa si. Tapi karena fokus pada kedukaan, karena fokus pada patah arang, patah hati, erkiteken Yesus itangkap, Yesus mati di kayu salib seperti orang yang tak berdaya. Bene kai si enggo ipeseh Tuhan e. E maka ipersingeti mulihi oleh dua kalak, ya, dua dilaki si usna terang ersinalsal. Kenca bage, iinget diberu-diberu e kai si enggo ikataken Yesus. Bagi tempa-tempa sadar dia, ting, sadar ia. Ras e mabai Maria Magdalena, Johana ras Maria nande Jakup punya semangat. Mereka mulai mengerti, engkai maka Yesus la lit i kubur e, bukan ditangkap orang, bukan dicuri orang, labo itangko kalak, tapi Yesus keke. Mereka ingat apa yang Yesus katakan, sehingga seketika berubah sikap mereka. Hati mereka pun berubah. Adi i bas kesaksian Injil Matius, Matius 28 ayat 8 kataken, "Mereka segera pergi dari kubur itu dengan takut dan dengan sukacita yang besar dan berlari cepat-cepat untuk memberitakannya kepada Yesus." Semula mereka berangkat ke kubur dengan hati yang lesu. Tapi mereka pulang dengan sukacita besar. Semula mereka pergi ke kubur dengan langkah lemah, namun pulang dengan berlari cepat-cepat, mpeseh atena Berita Si Mbelin e man ajar-ajar Tuhan. Semula mereka pergi ke kubur dengan putus asa. Tapi kenca alokenna Berita Si Mbelin e bahwa Yesus enggo keke, mereka berangkat, mereka pulang dengan harapan baru. Kebangkitan Yesus mengubah kedukaan menjadi kemenangan. Ada kehidupan baru yang hadir dalam diri diberu-diberu e. E maka reh ia ku ajar-ajar Yesus. Iturikenna kerina kejadin enda man ajar-ajar si 11, bage pe man ajar-ajar si deban. Apa yang terjadi? Perpulungen. Kesaksin Injil Lukas ngatakenca ayat 11, "Tapi la tek rasul-rasul e iakapna maka kai si ikataken diberu-diberu e guak saja." Ayat 12, "Tapi keke Petrus jenari kiam ia ku kuburen. Asum itungkirna ku bas, uis mbentar balut mait e nari ngenca idahna. Lain si e kai pe la lit." E ngataken kai? Kain kafan Yesus yang membalut mayat Yesus ada di situ. Itu mau katakan, Yesus tidak dicuri. Yesus tidak dicuri. E maka mulih Petrus ku rumah dingen mamang atena kerna kai si enggo jadi e. Perpulungen kekelengen Tuhan. Kita tek nandangi kekeken Yesus Hanya kalau kita percaya apa yang dikatakan Yesus. Kita tek nandangi kekeken Yesus, adi kita percaya nandangi kai si enggo kataken Yesus bagi isuratken i bas Pustaka Si Badia. E maka ula sirangi Pustaka Si Badia perpulungen, ula tadingken Pustaka Si Badia e, sediakan waktu ngoge Pustaka Si Badia e. Iinget diberu-diberu e kai nina Tuhan, itu yang merubah hidup mereka. Kita tidak percaya memang pada Pustaka Si Badia karena kita percaya kepada Tuhan Yesus. Kita percaya kepada Tuhan Yesus, bukan percaya pada Alkitab. Alkitab adalah si maba berita keselamatan. E maka adi la sioge Pustaka Si Badia e, la mungkin kita banci inget kai kata Tuhan. Ajar-ajar 12 tidak serta-merta menerima. Karena mereka berpikir, "Ini perempuan ini lagi gila ini. Ini perempuan masih dalam halusinasi ini." Karena mereka tidak ingat apa kata Tuhan. E maka ula sirangi Pustaka Si Badia. Mari cintai Pustaka Si Badia perpulungen, gelah tetap sigejapken kemenangen Tuhan Yesus e. Perpulungen kekelengen Tuhan, perlu sipahami makna kebangkiten Tuhan Yesus. Lit dua poin ate kami peseh kami. Yesus enggo keke, iya. Yang pertama yang perlu kita ketahui adalah kebangkitan Tuhan Yesus bukan berarti rohnya yang gentayangen. Kebangkitan Tuhan Yesus adalah bagi nina invokasionta, jenari Yesus ncidahken diriNa i bas rupa si la bagi biasa man dua kalak ajar-ajar. Yesus bangkit dengan tubuh yang baru, bukan gentayangan. Janah kesaksin firman Tuhan Pustaka Si Badia banci siidah uga ia sanga menjumpai ajar-ajar di Johanes 20. Lit ikan bas kam, nina Tuhan, maka go bakarna, maka panna. Setan nggak bisa memegang. Roh nggak bisa memegang. Jadi Yesus bangkit dengan rupa dan tubuh yang baru, bukan hanya roh. Itu mau mengatakan di ajaran kekristenan, kulanta enda pe meherga. Kulanta enda meherga, e maka perlu sijaga. E maka nina i bas 1 Korinti 6 ayat 19 seh 20. La kin ietehndu maka kulandu e me rumah pertoton Kesah Si Badia si ringan i bas kam dingen si ibereken Dibata man bandu? Dirindu e labo kam empuna, sabap kam enggo itukur Dibata meherga kal, dage muliakenlah Dibata arah kulandu. E maka ula ate-ate nandangi kula enda perpulungen. Jangan erlua-lua. Ula ikuti sura-sura daging. Pedauh roh selingkuh e. Keluarga banyak rusak karena ada will, ada pil, ada wanita idaman lain, ada perempuan idaman lain. Orang yang seperti itu, orang yang menuju kematian, bukan kebangkitan. Ula rusaki tubuh enda. Karena Tuhan sudah membeli dengan darahnya yang mahal. Arah kulanta enda sicidahken Yesus enggo keke. Ula nari mabuk-mabuk adi lit kam perpulungen si mabuk-mabuk. Kerna ngisap uga pendeta, mari pikirkenndu. Bas kotak isap ah enggo lit teridah. Rokok bisa membuat kanker, bisa maba enda, tapi e kap. Sentabi adi kami ngatakenca kalak si nuju kematen e labo diatena. E maka pilihna kotak rokok e si bapa ngangkip anakna lit asapna. La pilihna gambar si kerahungna enggo ceda, si kanker hati. Madin akapna anakna kena asap, asal kal ia ula sirang arah isap. Wow, keras ya pendeta. Mari kita berdebat, pendeta. Jenda labo soal perdebatan. Adi bage engka maka ijinken negara enda lit isap, pendeta, ya, orang yang nggak bisa menerima akan terus bertanya dan mencari pembenaran. Itu yang dilakukan murid-murid. La ia tek nandangi kai nina diberu-diberu e. Sekarang banyak orang bertanya, "Pendeta pe lit ngisap, pendeta?" Iya. Kita akan selalu mencari alasan karena kita mencari orang yang sesama dengan kita. Ketidakbaikan akan menjadi kebaikan ketika orang banyak melakukannya. Benar enggak? E maka susah kita nggeluh i Indonesia ras doni enda. Adi sisada kita ngataken kebenaren, kerina kalak ngatakenca, kita sisada ngataken la payo, kerina kalak ngatakenca e payo, ise nge iakap adon? Si ngataken payo e. Itu maka Yesus isalibken. Agak keras kami karena memang iya. Terkadang kita selalu mencari pembenaran diri, bukan refleksi diri. Tapi diberu-diberu ndai dia tidak banyak mencari pembenaran diri, tapi dia ingat kata Yesus. Pesehna e man ajar-ajarna si 11, atena berbagi sukacita, tapi ajar-ajar e la tek. Karena yang dia mereka pakai akal mereka, logika mereka. Menurutku nggak mungkin. Lit ngatakenca, la kap lit isuratken la banci ngisap i Pustaka Si Badia, Pendeta, si lit la banci erlua-lua, la banci ngerampok. Karena memang fokusnya Pustaka Si Badia itu pada waktu itu bukan persoalan isap, tapi persoalan perselingkuhan. Tapi adi ogendu 1 Korinti 10 ayat 23, semua benar kamu lakukan, tapi tidak semua berguna. Kamu bebas melakukan, tapi apakah itu bawa kebaikan? Banyak hal yang harus kita pertimbangkan. Perpulungen kekelengen Tuhan, makna kedua kebangkitan. Kebangkitan bukan sekedar soal kehidupan di surga kelak, tapi melainkan justru di bumi ini. Sebagai ajar-ajar Kristus, sebagai kalak si tek man Kristus, kebangkitan Kristus harus menghadirkan pembaharuan baik bagi diri kita sendiri maupun bagi dunia di sekitar kita. Perpulungen, kalau si nehen doni si sangana si dalani enda. Kalau kita melihat dunia yang kita jalani ini, dunia ini masih penuh suasana kematian. Kekerasan dipertontonkan. Salah satunya demo 11 April. Hanya karena diduga penista agama, orang yang mengatakan dia beragama membuat orang babak belur. Halal darahnya. Kehidupan menuju kematian, kan? 13 April lit berita yang cukup marak di TikTok. Sekalak siswi umur 14 tahun di Cianjur, siswi SMK. Ajak rondongna merayakan ulang tahun. Cekokina si diberu e alu minuman keras dan obat-obatan sehingga OD, overdosis. Kenca e radu ras teman-temanna, iperkosana diberu e seh mate. Dunia yang kita jalani penuh suasana kematian. Itu makanya ketika disahkan undang-undang tentang kekerasan seksual, mudah-mudahan ada harapan untuk kekerasan seksual bisa dikurangi. Hoax merajalela membungkam kebenaran, kekerasan dan diskriminasi mengubur ketidakadilan, persaingan kotor membunuh akal sehat. Egoisme dan individualisme perlahan membekukan dan mematikan kasih dan kebaikan dalam hati manusia. Sada jabu pe banci lanai siangkan, erkiteken hanya mementingkan diri sendiri. La kal ateku ia, engkai maka ia si jadi. Masihkah kehidupan itu menyatakan kebangkitan Tuhan Yesus perpulungen? Atau kita malah menyaksikan kematian? E makana kita harus bangkit dalam semangat kekeken Yesus Kristus. Wari enda Yesus enggo keke, kita harus bangkit menyatakan kebenaran firman Tuhan. Kita harus bangkit menegakkan kasih sebagai dasar hidup yang paling utama. Kita harus bangkit untuk menumbuhkan pengharapan dan sukacita atas orang-orang yang putus asa. Kita harus memperjuangkan kehidupan. Kehidupan orang-orang yang terkadang diabaikan. Perpulungen kekelengen Tuhan, izinkan kami mengakhiri renungan ini menyampaikan pesan Paskah PGI 2022. Enda tahun peteluken kita merayakan kebangkitan Kristus di tengah-tengah pandemi COVID-19. Puji Tuhan, sudah semakin landai. Kalau kita melihat ke belakang, flashback, 2 tahun yang cukup berat sanga pandemi, sanga marak-marakna. Mungkin kita harus melangkah tertatih-tatih menjalani hidup ini. Pekerjaan tidak ada, di-PHK, kita harus di rumah. Tapi dengan langkah-langkah iman, langkah-langkah kepercayaan dan semangat kebangkitan Tuhan Yesus, kita menjalani hari-hari kita. Kita tidak mengambil keputusan untuk mengakhiri hidup. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas pesan Paskah PGI-nta mengatakan, merayakan Paskah artinya merayakan kasih Allah yang dicurahkan kepada kita melalui kematian dan kebangkitan Yesus Kristus. Kasih yang memegang kita dengan erat dan kuat, takkan terpisahkan kita dari kasih Allah yang seharusnya membuat kita merasa bersyukur, bersukacita karena kasih Allah. Sekalipun di tengah-tengah kesulitan dan penderitaan, kita tidak terpuruk dalam kepahitan, bahkan mengasihani diri sendiri. Sebaliknya, kita mampu menjadi pemenang. Dengan demikian, kita hidup menjadi saksi-saksi di tengah dunia ini, menyatakan kabar sukacita melalui hidup kita, melalui kesaksian diri kita. Banyak orang mengkritisi, GBKP tidak pernah ada penginjilan. Tidak ada tim penginjilannya ke daerah-daerah yang belum mengenal Tuhan. Pertama, hidup kita itu saksi sesungguhnya. Hidup kita itu kesaksian sesungguhnya. Kesaksian Injil yang sesungguhnya adalah hidup kita sendiri. Adi tiap wari rubati kita bas jabu, kemahen Tuhan ka kita. Adi bas sektor la kita siangkan, si la siangkan ikut kemahen Tuhan ka. Apakah itu saksi yang hidup? Apakah itu merayakan kebangkitan Tuhan Yesus? Atau malah kita menuju kepada kematian? Kita hanya fokus kepada kuburan. Memang kita tidak ada tim penginjilan, tapi kita berjuang dalam hidup kita melalui kegeluhen jabu-jabunta. Kita mau katakan hidup ini kemenangan, merayakan hidup. Sehingga kita tidak mudah mandangi kalak. La pandang punjuten. Tapi bagaimana kita saling menguatkan, bagaimana kita saling menopang, bagaimana kita saling merangkul. Yang berbeda itu menjadi kekayaan. Si la pas e silurusken ras-ras. Labo sipandangi, sicukuraki arah lebe, arah pudi. Arah lebe tawa-tawa kita ras, arah pudi sitikam ia. Benarkah itu kehidupan kebangkitan? Kita mungkin seperti lebah, manis di mulut, ekor bau bisa. Tidak ada itu di perpulungen, tidak ada itu di jemaat GBKP Runggun Cengkareng, ma bage perpulungen. Mulut menyatakan kebenaran, arah pudi pe kebenaran. Perpulungen kekelengen Tuhan. Selama kasih Allah masih memegang erat-erat diri kita, selama itu juga kita dapat mengulurkan tangan, menyalurkan kasih kepada sama kita. Ini tantangan kita. Di tengah dunia yang sepertinya menawarkan kematian. Mari dengan Yesus enggo keke wari enda sirayakan, kita merayakan hidup. Kesulitan, beban berat yang kita hadapi, mari bersama-sama dengan penyertaan Tuhan kita jalani hari-hari ini. Sipersada, sipeselket kinirsadanta perpulungen GBKP Runggun Cengkareng. Ula darami uga maka sontar. Tapi bagaimana supaya kita bersekutu, menyatu? Karena kita orang-orang yang telah bangkit, hidup dalam kasih Allah, mengalami kasih Allah, dan dirangkul erat oleh kasih Allah. Terkadang kita katakan, "Nggak kuat kami memegang tangan-Mu, Tuhan. Terlalu berat beban ini, Tuhan. Badai di mana-mana, bencana di mana-mana, persoalan hidup, la megegeh nari kami njemak tanNdu, Tuhan." Tapi Kesaksian Johanes 10 ayat 29 ngatakenca, Bukan kita yang berjuang memegang tangan Tuhan. Yang Tuhan minta, kita hanya mengulurkan tangan kita. Dan Tuhan akan pegang tangan kita dengan erat dalam setiap situasi yang ada pun. Maka perpulungen kekelengen Tuhan, erkiteken kuasa kekeken Tuhan, kita mau hidup, kita mau merayakan hidup, kita mau menyatakan kasih Tuhan. Kita tidak fokus kepada iri, dengki, benci. Kita tidak mau dikuasai dengki. Kita tidak mau dikuasai cian ate. Kita tidak mau diprovokasi. Kita tidak mau dihancurkan. Kita mau terus bersatu. Kita mau menyatakan kasih Tuhan. Malerlah keleng ate Tuhan e bas jabu-jabunta. Peteruk dirinta. Kuasa kebangkitan Tuhan berkuasa. Malerlah pasu-pasu Tuhan e bas GBKP Runggun Cengkareng. Ula nari kita sipandang punjuten. Ula nari kita sipandang punjuten perpulungen. Mari radu ras kita sipekena-kena. Sehingga hari ini sungguh hari yang luar biasa. Hari yang sukacita. Bersama Mazmur bas ogenta kita mengatakan, "Pujilah Tuhan, o tendiku. Tendikulah ukurku, pujilah gelarNa si badia. Pujilah Tuhan, o tendingku, ola lupa kerina kiniulinNa. IalemIna kerina dosa-dosandu, dingen ipepalemNa kerina penakitndu. I bas kuburen nari ipulahiNa kam, ipasu-pasuNa kam alu keleng ate ras perkuah ateNa. Alu dem kiniulinNa, alu kiniulin idemina geluhndu, desken rajawali tetap kam megegeh, tetap kam paguh, seh maka Dibata ndilo kita arah kematen guna ersada ras Ia." Wari enda 17 April kita mperingeti Paskah. Pagi 18 April kita mperingeti sehna Berita Si Meriah man kalak Karo, 132 tahun. Pagi 18 April kita merayakan ulang tahun KAKR 132 tahun. Ras kita pe mperingeti ulang tahun Saitun 15 April. Luar biasa kan? Orang tua kita yang sudah lanjut usia, anak-anak kita yang masih kecil, bersama-sama memuliakan Tuhan karena bersukacita merayakan Berita Si Meriah si enggo sialoken. Ada damai dalam hidup ini. Dari kecil sampai lanjut usia, la pernah nirangi Tuhan. Malemlah kegeluhenta i tengah-tengah GBKP si malem enda. Cidah kene perpulungen, Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, enggo ipeseh kemahenNdu kataNdu kerna kekeken Yesus. Tuhu-tuhu enda jadi persinget man kami. Sebab megati labo kekeken e si rayaken kami, tapi menuju kematen e si lakoken kami. La kal ate kami bage, Tuhan. I tengah-tengah doni si dem kekerasen enda, i tengah-tengah doni si dem diskriminasi ketidakadilen enda, enda kami, Tuhan, si enggo ngaloken kemenangen, si enggo ngaloken kemenangen i dur Kam nari, si enggo keke i bas si mate nari. Ate kami ngerayaken kegeluhen kami, menyatakan kasih Tuhan, menyatakan damai Tuhan. Ada pengampunan, ada kasih, ada sukacita i tengah-tengah jabu kami, i tengah-tengah sektor kami, i tengah-tengah gereja Tuhan, i tengah-tengah doni enda. Bujur Bapa si ni Surga, Kam enggo menang Tuhan kami Yesus Kristus, Kam enggo keke. Kami pe ndatken kemenangen e, ngalaken kegeluhen enda, alu tetap erpersukuten man baNdu saja. Enda kami ras pertoton kami Tuhan reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda guna nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Gundari mari sidengkehken persembahan pujian kola arah Saitunta, GBKP Runggun Cengkareng. pujian orang tuanta Saitun. Genduari sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata ngatakenca si jadi palas man banta, i bas si e arus ingetndu gelah ipatuhindu undang-undang si ipedahken Musa man bandu, kelengilah Tuhan Dibatandu, bahanlah kai si ngena atena. Ikutken pedahna, patuhlah man bana, janah permuliakenlah ia alu bulat ukurndu ras tendindu. Erta ngendesken persembahen, mari sipuji Tuhan, arah ende-endenta nomor 385 bait si pemena, babalah persembahen si merimna. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia, gelah tetap rehna pasu-pasuna man kerina manusia, gelah tetap rehna pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Mari sipenangki pertoton persembahen ras syafaat perpulungen, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa, i bas lias ate ras pengkawalindu, kecapken kami uga keleng ate Tuhan bas geluh kami. Enda Tuhan enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Alokenndu persembahen kami enda bagi bau si merim si ngena atendu. Pengasup gerejandu mengelola ras makekenca, sentudu ras peratenndu, gelah reh tangkasna kuasa keleng atendu. Janah Tuhan tetap bere kengasupen man kami, ngecapken pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhen kami. Keleng atendu e la pernah sirang i bas kami, i bas kerina dampar geluh kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Ajari kami guna ngecapken si e, Tuhan, semaka ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami. Janah tambah-tambahi gegeh man kami, gelah reh ngasupna kami jadi pancur keleng atendu. Bapa si ni Surga, i bas kami mperingeti wari Paskah wari enda, terpuji termulia gelarNdu, Tuhan. Meriah malem ukur kami, erkiteken Dibata si sembah kami, Dibata si nggeluh, Dibata si maba kemalemen ate. Tuhan, berikan kami hati yang taat dan setia, ngusih Kam, guna kami tetap ncidahken kegeluhen, kegeluhen sentudu ras peratenNdu. Ertoto kami kerna gerejaNdu GBKP, 18 April, 132 tahun sena Berita Si Meriah man kalak Karo. Tuhan, pasu-pasu GBKP. Gelah arah GBKP teridah kuasa keleng ate Tuhan. Lit dame Tuhan doni enda, salah sadana arah kehadiran GBKP, i ja ngawani perpulungenna, rikut kemahen Tuhan si je. Tuhu-tuhu sada ari sada ukur, punya semangat hidup, semangat merayakan kehidupan bagi Kristus si enggo mereken kegeluhen man kami. Bage pe Tuhan, 18 April, HUT KAKR GBKP 132 tahun. 15 April, HUT Saitun GBKP 7 tahun. Enda jadi sada kesaksin geluh man kami. I bas kami peringeti wari Paskah enda, andiko malemna Tuhan. Tuhu-tuhu teridah uga semangat kegeluhen i tengah-tengah gerejaNdu. Arah kategorial KAKR, arah kategorial Saitun bage pe Mamre Moria Permata kami. Si kitik la ketadingen guna pemuliaken Tuhan. Si enggo lanjut usia pe la nggit tading guna ikut muat bagin. Mari Tuhan pasu-pasu anak-anak kami KAKR, rikut ras pelayan-pelayan KAKR. Semaka kitik-kitikna nari anak-anak kami enda pe enggo nandai Kam. Ajari orang tua jadi usihen, jadi teladan i bas erkiniteken man baNdu. Seh maka anak-anak kami enda pelcik gelemna kinitekenna man baNdu. Jagaina dirina, metenget ia i bas pergaulenna, tutus ia bas persekolahen, bas perkuliahenna. Pasu-pasu anak-anak kami si kitik denga i bas pertumbuhenna. Metedeh kal kami anak-anak kami enda banci berperan aktif di negara kami, terlebih nggit muat bagin bas pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu GBKP. Sebab KAKR ras Permata adalah generasi penerus guna nerusken Berita Si Meriah arah Gereja Tuhan GBKP. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu kebaktin Minggu Paskah KAKR i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Cengkareng, erdalan kerina alu mehuli, terpuji termulia gelar Tuhan. Pasu-pasu pe perpulungenNdu si enggo neken persembahan persepuluhen, persembahan pengataken bujur, persembahan janji iman. AlokenNdu persembahen enda bagi bo si merim si ngena ateNdu, Tuhan, tambah-tambahi gegeh ras keriahen ukur, tambah-tambahi rejeki ras kemalemen ate, nandangi anak-anakNdu si enggo neken persembahen enda. Terpuji, termulia gelarNdu. Bapa, ertoto kami nandangi kekelengen kami Nande Intan Sembiring Beru Tarigan. Tuhan si engkawali bas pemulihan pasca operasi, semakin hari semakin baik, semakin pulih kekelengen kami enda. Idahna uga pengkawali Tuhan, semangat ia, megegeh ia, megenggeng ia i bas proses pemulihan enda. Bage pe tetap ertoto kami, itopang kami i bas doa kekelengen kami, Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Subakti ras naras kami Bapa Ripel Ginting. Kekelengen kami enda tetap ia erpengendes man Tuhan, merayakan hidup anugerah Tuhan alu dem pengataken bujur ras persukuten man Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap, malem ate keluarga, janah gejapkenna kuasa keleng ate Tuhan. Bapa si ni Surga, tuhu-tuhu meriah ukur kami, raduken keluarga senina turang kami Bram Satriadi Sembiring, i ja enggo ipelimikenNdu sekalak anak dilaki ku tengah jabuna, janah anak ras nande lit i bas sehat ras mejuah-juah, i bas tanggal 11 April 2022, i ja anak enda ibere gelar Bio Mahes Sembiring Milala. Tuhan si masu-masu i bas pemulihen nande, Tuhan si masu-masu i bas pertumbuhan anak enda, ajari pengasup nande ras bapa engkelengi ngarak-ngarak, seh maka anak si kitik enda pe gejapkenna kuasa keleng ate Tuhan. Ertoto kami Tuhan, kena rencana kebaktin pemasu-masun turang senina kami Agi Cika Sumagayangna Sembiring ras Irna Fadilah, si rencanaken ilakoken i bas wari Sabtu, 23 April 2022 jam 9 erpagi-pagi. Tuhan si masu-masu, Kam Tuhan si mbereken gegeh kepentaren man kekelengen kami Agi ras Irna nikapken dirina, guna ia bengket i bas kebaktin pemasu-masun, ngaloken pemasu-masun perjabunna, janah jabuna jabu si malang man Tuhan. Bage pe rencana penangkuhen pertua si terpilih, Simon Kembaren, si rencanaken bas kebaktin Minggu 24 Maret, Tuhan si masu-masu, gelah erdalan kerina alu mehuli, janah pengasup kekelengen kami enda si enggo ipilihndu guna ngelai Tuhan i GBKP Runggun Cengkareng i bas sektor Kolose, banci ia sada arih sada ukur ras serayan Tuhan, banci ia sada arih sada ukur ras ngawani perpulungen khususna bas sektor Kolose, teridah kinirsadan, terpuji termulia gelar Tuhan. Bapa, ertoto kami nandangi anak-anak kami si sangana ngikuti katekisasi ngawan setiap Sabtu ras Minggu jam 5 karaben. Tuhan si masu-masu, Tuhan si masu-masu tim pengajar. Katekisasi ngawan proses pembelajaran anak kami guna ia semakin mengenal siapa Tuhan yang dia sembah, ras nandai kerna teologia GBKP. Pasu-pasu kekelengen kami si berulang tahun ketubuhen bage pe perjabun, meriah malem ukurna nggejapken pengkawali Tuhan, seh maka ndalani wari-wari ku lebe enda pe tetap ukurna, sebab tek ia Dibata sekawalna, pengasup kekelengen kami enda jadi pancur keleng atendu. Bujur Bapa si ni Surga, ajari anak-anakndu ngawan ni perpulungenndu si ngikuti kebaktin enda, gelah tetap ia erpersukuten man bandu. Semangat Paskah, kekeken Tuhan Yesus, mbabai kami tetap lit i bas pengarapen, ndalani kegeluhen enda alu tetap erpersukuten man Tuhan. Pengasup kami guna ncidahken kuasa keleng ate Tuhan. Berendu kesah kinirsadan ku tep-tep jabu-jabu Tuhan, alu sada arih si keleng-kelengen, uga pe beratna baban geluh enda ngasup ngalakenca, erkiteken kuasa keleng ate Tuhan erkuasa i bas jabu-jabu anak-anakndu. Bereken rejeki si simpar, bereken kesehatan si mehuli, pasu-pasu usaha ras pendahin, pasu-pasu persekolahan, perkuliahan ras pertumbuhan anak-anak i tengah jabu. Malem kal ate kami erdibataken Kam. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kemahenndu i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ras pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KAKR, tim multimedia, organis ras song leader, tim inventaris, tim verifikasi, bereken kami semangat ngelai Tuhan, bereken kesah kinirsadan, sepengodak sepengole kami, bekerja sama kami ras ngawan ni perpulungenndu, teridahlah kuasa keleng ate Tuhan i tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasu pegawai sekretariat kami Vandra, pasu-pasu pegawai gereja kami, koster kami Nande Mesah, ia pe meriah ukurna i bas ngelai Tuhan i tengah-tengah gerejandu GBKP. Pasu-pasu bangsa ras negara kami Tuhan, pasu-pasu masyarakat Indonesia. Erkuasa Kam nandangi bangsa kami di tengah dunia yang sangat keras dan seringkali mempertontonkan kekerasan. Ajari kami anak-anakNdu guna banci ncidahken keleng ate Tuhan ras dame. Pedah ukur kalak si atena ngerontangi negara kami. I bas kuasa Tuhan, tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berbhinneka tunggal ika. Pasu-pasu pemerintahan kami, aparat keamanan, rikut ras tenaga kesehatan. Bujur Bapa, semakin landai si terpapar COVID, tapi kami belum masuk endemi. Tetap kami metengat, tetap kami njagai diri kami. Erkiteken geluh enda pemere Tuhan. Dalani kami kegeluhen kami, sentudu ras peratenNdu. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ngelai bas kebaktin Minggu wari enda, Tuhan. Tetap bere gegeh kengasupen man kami bas ngelai Kam, berikan kami hati seorang hamba yang taat setia guna ngelai Tuhan. Enda me pertoton persembahan ras syafaat kami, Bapa, terpuji termulia gelarNdu, Tuhan, reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo keke i dur si mate nari, si enggo menang naluken kematen. Bujur Tuhan, amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Dibata enggo naluken kuasa dosa, kekekenNa mereken kegeluhen si mbaru, ras mereken jaminen keselamaten man banta. Uga dage ninta ngaloisa. Alu paguh kegeluhenku tetap i bas Kristus si jadi keselamatenku. Kubahan Ia jadi ulu gegehku i bas aku ngalaken perbeben geluh enda. Kekeken Kristus njamini kita, gelah metunggung i adep-adepen Dibata janah metunggung ndahiken dahin Tuhan, jadi perberita si meriah ku sekelewetta. Uga dage ninta. Ateku makeken kula, tendi ukurku meritaken Berita Si Meriah i bas kerina dampar geluhku. Mari sipepaguhi perpadanenta, alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 322, bait 1 ras 4, sipembarken Berita Si Meriah. Sipembarken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erpengidah, rakat kami nersembah, rakat kami nersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Sipembarken Berita Si Meriah, belinkenlah kiniulina, geluh rasa lalap baginta, tetap pujiken Ia, tetap pujiken Ia. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Dibata, erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kam. Bengketlah ku bas doni enda, beritakenlah kekeken Kristus seh ku tampuk doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Aku me Dibatandu si milih kam jadi persuruhenKu. Kupasu-pasu kam, Kukawali kam, janah Kupegegehi kam guna ndahiken si ngena ateKu. Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Sikataken bujur man Tuhan i bas dungna kerina rangkaian ibadahta, guna si e bengket kita ku bas saat teduh, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, e maka man bandu BPMR iserahken kami waktu guna penekanan pelayananta seminggu ke depan enda. Guna si e man bandu perpulungen, ipersilaken kami untuk duduk kembali. Ya, sikataken bujur man Tuhan, ibadahta i bas wari Minggu Paskah enda enggo banci silakoken alu mehuli, janah Kata Tuhan pe enggo seh man banta i bas wari enda. E maka kami atas nama Runggun ngataken selamat wari Paskah man banta kerina perpulungen Tuhan. Sikataken kami bujur man bandu kerina perpulungen Tuhan, si tetap denga setia ngikuti kebaktin i bas wari enda, janah tetap Tuhan si masu-masu janah si mereken kesehaten man bandu kerina. Bage ka pe bujur ikataken kami man Pendeta Asnila Beru Tarigan, si enggo peseh kata Tuhan man banta i bas wari si sendah, janah toto kami pendeta enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan i bas kerina pelayanenna. Ras bage pe man bandu pertua diaken sektor Tesalonika, i bas kam enggo melayani i bas wari si sendah, enda pe ikataken kami bujur man bandu, Dibata tetap si masu-masu kam i bas kerina kegiatan-kegiatan pelayanenndu i tengah-tengah gereja Tuhan, Dibata tetap si masu-masu. Ras bage pe man bandu kam kerina, tim multimedia, tim IT, song leader, organis, ras bage pe man banta kerina si ikut melayani i bas wari si sendah, Tuhan tetap si masu-masu kita kerinana, janah Tuhan tetap si mereken kengasupen man banta, i bas kita tetap ndahiken dahin-dahin Tuhan i peken anggurna enda. Janah minggu si reh tetap kita ngelakoken ibadah secara live streaming, e maka mari kita tetap ersikap, janah si melayani kita i bas minggu si reh, e maka pertua diaken sektor Roma. Ope denga situtup perjumpanta, lit piga-piga hal si ipeseh ketua runggun man banta, e maka waktu ras kesempaten ipersilahken kami man ketua runggunta guna peseh piga-piga hal. Waktu ras kesempaten ipersilahken kami. Mejuah-juah senina ras turang, i bas paksa enda lit dua tambahen acara si peseh kami. Si pemena lebe, iundang kami kam keluarga Simon Sembiring, ntah pe keluarga Bapa Cinta, gelah ku depan kam, ntah lit tendu si pesehndu ku jemaatta. Silakan. Ya, jadi si hamati kami, kam pendeta kami, bage pe si hamati kami, kam pertua diaken, bage pe seh ras kam kerina pertua diaken emeritus, ras si kelengi kami kerina jemaat ngawan ni perpulungen, nande bapa turang ras senina i bas GBKP Cengkareng, baik kam si ni lit i gereja enda, bage pe ras kam si i rumah. Ikataken kami bujur man bandu, BPMR, si enggo mereken kesempaten man kami, emkap guna nehken kata undangen. Jadi, i jenda, pertama-tama kal lebe ikataken kami selamat Wari Paskah man banta kerina. I ja Tuhanta Yesus enggo nangkih, enggo naluken kematen ras enggo keke bas si mate nari, tentu enda menjadi sada keriahen ras kemenangen man banta kerina, kalak si tek nandangi Tuhan Yesus. Jadi, mejuah-juah ras syalom ikataken kami man banta kerina. Iya, jadi enda tuhu-tuhu sada keriahen i bas kami bagi si enggo iaturken runggun gereja GBKP Cengkareng. Enda kami enggo ngikuti pembekalen guna ngaloken dahin, emkap sebagai serayan Tuhan, jadi pertua i tengah-tengah gereja GBKP Cengkareng, si enggo iaturken emkap i bas tanggal 24 April i GBKP Cengkareng iban me penangkuhen. Jadi, i bas keriahen ukur kami, sada keluarga, ras tentu enda pe menjadi keriahen kerina jemaat GBKP Cengkareng, maka arih kami ras keluarga, ate kami min pertama kal enda erbahan syukuren. Syukuren ate kami sanga rencana iban i tengah-tengah gerejanta GBKP Cengkareng. Erkite-kiteken situasi gerejanta sanga irenovasi, maka iakap la memungkinken untuk kita pulung. Jadi, idarami kami ingan, maka enggo idat kami sada ingan untuk perjumpanta i bas tanggal 24 e kari, kenca dung kebaktian, emkap inganna i Saung Rawa Lele. Jadi inganna tepi dalin ras akap kami enda pe agak strategis inganna, labo bagi kam pe si sektor Roma pe labo ndauhsa, bagi kam pe sektor si Tesalonika nari pe labo ndauhsa. Di Jerusalem ras Kolose, ya, tetangga-tetangga, begelah ia. Jadi, acara enda emkap kebaktian ucapan syukur, si ibabai kari arah gereja nari. Jadi, acara enda emkap ibenaken kenca dung kebaktian, kenca dung kebaktian i gereja, maka kita langsung lawes radu ras ku Saung Rawa Lele. Bage pe man bandu kam kerina jemaat si mengikuti ibadah melalui online, karena enda pe melalui live streaming denga. Dung kenca kebaktian minter radu ras kam kerina guna hadir ku Saung Rawa Lele, je keri kita banci jumpa. Jadi sada keriahen pe man banta, mungkin enggo 2 tahun bagi kami pe la jumpa bage la sitatapen ayo, tentu enda pe menjadi sada kerinduan man banta kerina banci jumpa. Nah, jadi enda kami erbelas man bandu kam kerina, pendeta ras keluarga, pertua diaken, pertua diaken emeritus, ras ngawan ni perpulungen. Jadi, itenahken kami alu meriah ukur, mbelin kal pengarapen kami, maka ula lit si tading-tading. Bage pe untuk pengurus Moria, bage pe ras pengurus Mamre, kam keri si ngiah-ngiahkenca kerina. Sebabna inganta i jah cukup luas, banci kataken, untuk 500 kalak pe banci enggo isikapken ingan i jah. Berkaiten ras masa bulan puasa, enda pe kami enggo arih ras si pemilik Saung Rawalele. Jadi labo masalah untuk kita man ciger bage. Jadi mulih dung kenca kari acara, banci kita radu ras je man ciger. Jadi enda pengarapen kami man banta kerina ngawan ni perpulungen, ajak keluarga. Jadi labo lit pembatasen, ajak keluarga gelah banci radu ras kita ermeriah ukur untuk mengikuti ucapan syukur si banci ilakoken alu mehuli. Terpuji gelar Tuhan i bas acara enda. Jadi enda me kata kami, lit anu tambah, Mak? Ya, jadi enda me kata kami, Pertua, bujur. Bujur man bandu keluarga Bapa Cinta, enggo kam banci kundul. E maka selanjutna, nderbih Sabtu 16 April 2022. Saitun Klasis Jakarta Banten merayakan HUT Saitun si pepituken secara klasis. E maka ihadiri langsung Ketua Moderamen. Ulih perayaan HUT enda dalam rangka Saitun pe ikut kreatif merawat lingkungan sesuai tema tahun pelayanenta, e maka lit luah sinuan-sinuan iendesken BP Klasis man Saitun, Saitun Runggun. E maka i bas paksa enda iundang kami kam perwakilen Saitun GBKP Cengkareng si nderbih hadir i bas perayaan e, babandu luah enda ku depan, gelah enduskenndu ku runggun gereja, e maka kari sampatindu nuanca. Mari ku depan kam. Jujung luah ena. Ya, jadi tedis kam jenda duana ras pandita, Pandita Asnila, duana kam ngalokenca. Enda me Saitunta si nderbih menghadiri HUT Saitun secara klasis, Saitunta enda pe bagi khotbah pandita ndai duana labo pengisap. Ya, jadi endeskenndu sinuan-sinuan enda ku runggun GBKP Cengkareng. Silakan. Aloken. Ya, enggo foto e. Oke, bujur. Jadi luah enggo seh, kari siaturken nuanca ras ngerawatsa. Bujur man banta kerina, banci kam kundul. Endesken kami mulih man bandu, BPMR. Ya, bujur man Ketua Runggun si enggo mabai kita ku bas penyerahen sada tanamen guna isuan i tengah-tengah gerejanta, i alaman gerejanta. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, bagenda me pelayanen si banci ilakoken kami i bas wari si sendah, janah harapen kami tetap kita sehat-sehat, kita tetap mejuah-juah, janah jumpa ka kita i bas wari Minggu tanggal 1 Mei 2022, kita tetap ibadah secara live streaming. E maka, akhir kata i bas kami si melayani i bas wari si sendah ikataken kami, Syalom man banta kerina.